Bu çocuk yalnızken telefonunu gizlice ölmüş dedesinin cebine saklar ve mezara gömüldüğünde telefon da onunla birlikte gider. Bu olaydan birkaç gün sonra çocuk aniden dedesini çok özlemeye başlar ve dedesinin cebine sakladığı telefona mesaj göndermeye başlar. Ardından telefonu kapatır ve uyur. Ancak aniden bulutlar gürlemeye başlar ve hava çok kötüleşir. Sabah uyanıp telefona baktığında şok olur. Çünkü telefonuna dedesinden bir mesaj gelmiştir. Ancak bu mesaj garip bir şekilde bir şifre gibidir. Hemen şaşkınlıkla aşağı iner. Mesajı babasına gösterir ve dedesinin hayatta olduğunu söyleyerek onu mezardan çıkarmaları gerektiğini söyler. Ancak babası oğlunun delirdiğini düşünür. Ona bunun bir yazılım sorunu olabileceğini ve ciddiye almaması gerektiğini açıklar. Ama o buna inanmaz ve dedesini kurtarmak için mezarına gider. Kulağını toprağa dayadığı anda ise çok yüksek bir çığlık sesi duyar.